Palo! One! Uy! Palo! Ah! 3-0! Palo! Oh! Nanuntok na naman! Ito! Game! Oh, takip! Pwesto! Palo! Up! Pwesto! Palo! Oh! Pwesto! Palo! Up! 1-0 na ha! Pwesto! Palo! Up! 1-0! Pwesto! Palo! 2-0! Pwesto! Palo! Palo! Hindi ikaw mapalo. Pwesto! Pwesto na! Palo! Op! 2-0 pa rin! Pwesto! Palo! Ah! 3-0! Kasama ka pati kamay! Ay, sa maglalapit na. Pick! Pick! Pwesto. Palo. Pwesto. Palo. Kaya. Pwesto. Palo. Joga ni Gigi. Palo. Ayun. Uy! Tanggal! Tanggal ba? Ulwan! Oh, pwesto. Palo. Uy, bakit ka mapas? Sino? Ako mapalo! Ako mapalo! Na. Pwesto. Palo. Pwesto. Palo. Tutu. Pwesto. Palo. Daddy! Chichi, ulaga ka? Rito! Okay. Dito mo na naman ako! Kukuha na ako ah! Oh, game na. Bato, pick. Pick. Bata ko topic na ano na! Okay, pick. Pick na lang. Bato. Okay. Oh, game. Takbong. Pwesto. Mamampas mo ko, Chichi, ha? Palo. Okay. Pwesto. Yuyo ko ha. Luyo ko ipapaluin na. Oo. Palo. Yeah. Pwesto. Palo. Ay, zero. Masakan ka muna naman ah! Kaya mo! Pwesto na. Oy, Eli, ikaw yung papaluin ha. Ah! Ayaw! Pwesto. Hawak sa matigas para hindi naliligaw, Che. Halo. Wala pa, ano ba? Zero. Che, ikaw papaluin ha. Pwesto. Palo. Oh, good. Napalo. Palo? Napalo. Ano mo? Tagilid nga lang. Pwesto. Chichi kasi di lawak sa ano
Chichi, ikaw yung papaluin ha. Ikaw yung papaluin, Chi. Kasi napalo ka eh. Napalo ka eh. Hawak sa matigas, Chi. Halo! Pwesto! Halo! Chichi, ala, yun din ako sa may ano, matigas. Pwesto! Halo! Oh, ito. Good, good, good. Pwesto! Eli, papaluin ka ha? Pwesto! Oh, it's coming. Palo! Pwesto! Chichi, papaluin ka! Palo! Pwesto! Chichi, papaluin ka, Chi, ha? Pwesto! Tuwan na, guys. Tuwan. Halo! Wala. Pwesto! Cake. Ganon. Ang galing naman yung bako. Halo! Oh! Ano na naman? Nanuntok na naman! Nahabaan na kasi yung palo. Ah, hindi. Nasuntok ka lang niya. Oh, game ha, game. Tuto na, tuto. Pwesto! Sino mamalo? Si Eli papaluin. Ako mamalo? Oo. Halo!